khiam o, Zomi Real Estate Channel panin ah hong muak kik ing ei. Inn thak lamna tawh kisai, inn thak i lam tak ciangin ah AC system tawh kisai ahi zong, a kisamna tuamtuamte a kikum nuam hi hangin ah tuni tua dingin ah hong muak ing in ah, tuni kikup ding thu tampi sung panin ah AC a huih, a gas paina copper line set thu ahi zongin ah, AC condenser kitun nading mun omna etna khawng ahi zong, tua ciangin ah a line set a kikaihzia, a paizia, bangtan kigamla dinga, bang kicidal dinga ci-a kipan, tua ciangin ah inn sunga i huih, i sette ci mai ni, furnace ahi zong, air handler te a omna, attic tungah, ceiling tung bangah a om tak ciangin ah bangteng kisam a, bangteng lauhuai a cih khawng a kipanin ah, a lauhuai a om loh nadingin ah bang cih ding cih khawng a kipanin ah zong kikum ni in ah, set zong nam tuamtuam om in ah, a diakdiakin ah inn tungah, attic tungah kithuah tak ciangin ah vertical unit ci-in ah a flow zong om thei. Tua zah khat mah in ah, horizontal unit ci-in ah a set pen, a furnace pi pen a phei lamah kisial zong om thei in ah, tuate khawng zong en ni. Lungdam ei leh.